Bienvenue dans les contes et histoires africaines. Premier conte, le jardin de Kwame. Il était une fois, dans un village entouré de collines et de champs dorés, un petit garçon nommé Kwame. Un matin, sa grand-mère lui donna un petit sac de graines. Elle dit doucement « Kwame, plante-les et prends-en soin. La terre t'enseignera un secret que nul ne peut lire dans les livres. » Kwame partit en courant. Ses pieds nus frappaient le sol. Tap, tap, tap. Il creusa de petits trous, y mit les graines une par une et les recouvrit de sable. Chaque matin, il venait arroser. Ploc, ploc, ploc. L'eau tombait en musique. Il chantonnait. Poussez, poussez, petites graines, poussez dans la terre. Mais rien ne poussait. Les jours passaient. Kwame soupira. Oh non, la terre ne veut pas de mes graines. Je vais tout arrêter. Sa grand-mère l'appela sous le grand baobab. Mon enfant, la terre travaille en secret. Même si tu ne vois rien, continue de lui donner ton amour. Kwame hocha la tête. Il continua d'arroser, il enleva les mauvaises herbes, il attendit. Un jour, de petites pousses vertes apparurent. Oh, oh, ça pousse! S'écria Kwame en sautant de joie. Les jours suivants, les pousses devinrent des tiges, les tiges devinrent des fleurs, puis des légumes. Le jardin de Kwame devint un paradis de couleurs et de parfums. Tout le village se régala de sa récolte. Kwame comprit que la patience et l'amour font pousser les plus belles choses. Deuxième conte, la jarre fêlée de Salimata. Dans un autre village vivait une femme appelée Salimata. Chaque matin, elle allait chercher de l'eau à la rivière. Sur ses épaules, elle portait 2 grandes jarres. L'une était parfaite, bien ronde, bien lisse, mais l'autre avait une fissure. Chaque jour, elle perdait de l'eau en chemin. Ploc, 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 l'eau tombait sur le sol. Les enfants se moquaient. « Salimata, pourquoi gardes-tu cette jarre cassée? Elle est inutile !» Salimata gardait le silence, mais son cœur était lourd. Un matin, la jarre fêlée parla d'une petite voix. « Pardonne-moi, Salimata, à cause de ma fissure, tu perds de l'eau. Tu dois avoir honte de moi. » Salimata sourit doucement et dit « Regarde le chemin que nous parcourons ensemble. » Alors la jarre leva les yeux et vit une merveille. Tout le long du sentier, de son côté, poussaient des fleurs magnifiques. Des hibiscus rouges, des lys sauvages, des herbes parfumées, toutes arrosées par l'eau tombée chaque jour. Les enfants qui riaient venaient maintenant cueillir les fleurs en riant et en chantant. Et Salimata, elle, marchait la tête haute, heureuse de porter une jarre pas comme les autres. Elle avait compris qu'un défaut peut devenir une richesse. Troisième conte, le reflet de Malik. Il y avait un garçon nommé Malik. Malik marchait toujours la tête baissée. Ses habits étaient usés, ses sandales trouées. Les autres enfants riaient. Malik est pauvre, Malik est timide. Petit à petit, Malik crut qu'il ne valait rien. Un soir, triste, il partit près d'un lac tranquille. L'eau brillait comme un miroir sous la lune. Malik s'assit, posa sa tête sur ses genoux et pleura. Ploc, ploc. Ses larmes tombèrent dans l'eau. En regardant son reflet brouillé, il murmura « Je suis trop petit, trop faible, je n'ai rien de précieux. » Mais soudain, une brise fit onduler l'eau. Le lac devint clair comme un cristal. Et Malik vit son reflet comme jamais. Ses yeux brillaient comme 2 étoiles, sa peau rayonnait comme le soleil. Il comprit qu'il n'était pas un enfant ordinaire, il était unique, comme chaque fleur de la savane, comme chaque goutte de pluie qui nourrit la terre. Malik essuya ses larmes. Il leva la tête, sourit et retourna au village avec une nouvelle force.
il avait découvert sa propre valeur. 4e conte, le singe Samba et la tortue Néné. Dans la jungle vivait un petit singe nommé Samba. Samba était malin mais impatient. Il voulait toujours aller vite, vite grimper, vite manger, vite jouer. Un jour, Samba voulut construire le plus beau nid de la jungle. Il courut partout, arracha des branches, empila des feuilles. Mais son nid s'écroulait sans cesse. Boum! Patatras! Samba tapa du pied. Trop difficile, j'abandonne. Alors, il vit une vieille tortue appelée Néné. Néné construisait son abri doucement, feuille après feuille, branche après branche. Elle fredonnait doucement, lentement. Les belles choses prennent le temps. Samba demanda « Néné, comment fais-tu ?»« Moi, tout tombe toujours. » La tortue répondit « Samba, la patience vaut mieux que la vitesse. Essaie lentement et tu verras. » Samba recommença. Il choisit les branches les plus solides, les feuilles les plus larges. Au début, il voulait aller vite, mais il se souvenait des paroles de Néné. Chaque jour, il ajoutait un petit morceau, et son nid devint solide, puis magnifique. Les oiseaux et les singes vinrent l'admirer. Samba avait appris une grande leçon. La patience construit des choses qui durent. 5e conte, l'hippopotame Fodé et le héron Amadou. Dans la savane vivait un hippopotame géant nommé Fodé. Tout le monde le respectait car il était fort. Mais un jour, Fodé fut blessé à la patte par un crocodile. Il boitait, avançait lentement. Les singes riaient. « Regarde Fodé, il marche comme un vieux !» Les gazelles s'éloignaient et certains amis le laissèrent seul. Mais un petit héron blanc nommé Amadou resta près de lui. Chaque jour, Amadou nettoyait sa plaie et disait « Fodé, ta force n'est pas seulement dans tes muscles, elle est dans ton courage et ta patience. » Les jours passèrent. Fodé apprit à regarder autrement. Il découvrit la beauté du silence, la sagesse de la lenteur et l'importance d'une vraie amitié. Un jour, un incendie éclata dans la brousse. Les flammes encerclaient les animaux. Ils criaient « À l'aide, à l'aide !» Alors, malgré sa douleur, Fodé entra dans la rivière. Avec son grand corps, il bloqua l'eau et fit un barrage. L'eau jaillit sur les flammes et ouvrit un chemin. Les animaux purent s'échapper. Tous vinrent lui demander pardon. Fodé répondit calmement. Une blessure n'est pas une faiblesse. Elle apprend le courage et montre les vrais amis. Depuis ce jour, les animaux admirèrent Fodé non seulement pour sa force, mais aussi pour sa sagesse. Et le petit héron Amadou resta toujours à ses côtés. Ainsi se terminent les contes et histoires africaines. Kwame et son jardin de patience. Salimata et sa jarre fêlée. Malik et le miroir du lac. Samba le singe et Néné la tortue. Fodé l'hippopotame et Amadou le héron. Chaque histoire a un secret à partager. La patience, la différence, la confiance en soi, la persévérance et le courage. Et toi, petit enfant, quelle est ton histoire préférée? Chantons